Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yung amin papagayam, inta ibasa ti Lucas Kapitulo 14, versikulo 11. Agsipod ta iti tunggal maysa amangitan ok iti bagina, kat maipababanto. Kat iso amangi pababa iti bagina, maitan to. Papagayam, intay dinggan ti may sapay apakasaritaan. Amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Sa dino ti papanam kasinsin Susan? Si kamat gayam kasinsin Kiko, agpasentro naibusmat nga minin ti abastumi. Ada ipagatang mo kasinsin? Awan kasinsin. Adala kayat kong itudkan ka. Anya day ta kasinsin? Para ka na kayo. Kwarta mo tiyaw awat mo. Para ka na kayo kasinsin. Natsamba akmanon ti mayat a presyo tinatag. Aya? Uy, Ay na, agyaman aklaunay Uray mabainak ken ka. Alaaglat ta ti kwarta. Isupay agastusan ti kaanakam iti panagadal na. una? Sana dakas no ibingay tayo itipada tayo at tao ng iti bindisyon na mauawat tayo. Di mundak da kamatan iti sabali at tao nga daintad ko kada kayo, ha? Alam day to'y Valerie anak ko. Allowance mo para itaalawas. Ni, adamad gayam kwartayo, nanang. Di ko nayo kanyak. Kat saan da pa'y nga intad titangdan nyo? Ada intad ni Uncle mo Kiko a kwarta anak ko. Manet? Wan, talaga man nagtulong day dya kasinsin ko. Uray dagiti anak ni Antim Itis. Ik-ikan namot ida iti balon da. Siguro. Nakatsamba manan ni Uncle. Wan anak ko, isuti ko na itay. No siyak tagturpos, tulungak tumat ni Uncle. Subadak ti kinaimbag na kada tayo. Mayat day ta kapanunutam anak ko. Ay wan gayam, di mo dakdakamatan iti sabali ti may papan iti kwarta nga ititad ni Uncle mo Apay, nanang? Aramidam latan, ta iso ti bilin ni Uncle mo anak. Uncle Andres, agad adal ka di pa'y ni Valerie? Wan may kanakan. Apay ka nay. Naimbag man, tada kwarta pagadal na. Kat awan mat permanente at trabaho ti inana. Ada ite di kasinsinyaw kaanakan. Kasinsin mi. Di kasinsinyaw kikaw. Naayat day jaya tumulong ka na iti kaanakan na. No kasta. At dait itad na akwarta ka ni Valerie. Labayagan Apay nga italaang anaamuak. Una ta pasikrito ti panangtulong ni Kikaw kanagiti kaanakan na. Saan nang amin nga ipupost wano istoryaan iti sabali at tao. Kasta ka di. Anya pa'y lang ter aramidam si ka, Julio. Apay ka di bakit? Saan ka ang makiriyunyon, aya? At daya imbagak as anak amapan. Apay nga roda kasta ti kaus mo. Nalabaan mo't dagitoy Reunion dayjay. Apay akasta ti ibadong. Nakababain ka dagiti kabagyak. Anya? Ibagay mo kumamot ti kawis mo iti kawis ko Sana kasta kumpormila di tanti isusuot mo. Kumusta mo ti panagadal mo, Valerie? Okay laang, Auntie Yoli. Nangato ka di matlaang dagiti gradong? Sakto laang, Auntie. Naimbag man, tamaano sampay laang ti agadan? Kapilitan, Auntie. Awatam da ito Ni, kwarta mo tiyaw awat yung Auntie. Para ken ka, kaanakan. Igatang mo kadagiti masapsapol mo. Agyaman naklaunay, Auntie. Isupay abalon ko iti pagadalan. Awan na nyaman na. Iso asay-saya atem ti panagadal mo. Bakit? Nakitak ti inaramid mo itay. Anya man ang tibidot nga inaramid ko? Nangtad ka iti kwarta ka ni Valerie a kaanakam. Ngamapayakas jay. Ti anya?
Apay ang masapol nga iti sangwanan ti adu a tao ti pangyawatam iti kwarta. Anya kalakit di matan ay, Julio. Common sense matan Apay, masapol ay nga ipakitam kadagiti kabagyam at tinulungam ti kaanakam. When tapno maamuan da nga ada maitultulong ko. Kakabagyan, dahil tayo makikapit. Panagkunam kadi kat nasaya at ti kasta. No para kanyak, awan da kas iti inaramid ko. Tatimulungak. Nag-register ka Day kaya. tatijak kayat ken ka. Surat mong tiragan mo idyan. Sika ti mangitantan ok iti bukod mo abagi. Saan ang maiparbang ti kasta nga aramid. Kita man ni kasinsin mo. Uy, pangaasim. Di nak ikumpara iti sabali at tao. Mano ti inter niya antimyulikan ka, Valerie Apaw. 600 apong. Kasano anamuan nyo? Nga dainted ni auntie a kwarta kanyak. Kat no nakita mi amin itay. Ha? Iti sangwanan ti kaduan mo't ngamin nga inted na ti kwarta. Ay, Mga iso pa'y ati inted nakin ka. Iso pa'y balon mo iti pagadalan. uwan aapong. Uwan gayam, kinasarita na kanya antimyana. Saan pa'y apong? Apay ka di? No nawaya ka, mapan ka kano itayan na, taag palabakin ka. Kita am daytoy bakit. Anya day ta? At daro pa ni kasinsin mo kiko iti newspaper. Aya? Amangan no karup-rupan na lang. Nagan na mo ti adda ditoy. Basa am ti headline. Aywan. Apay nga daro pa day aki ko iti day taan newspaper. Timulong kano kadagiti biktima ti bagyo. Day talaang. Naa. Imbis nga agbalin ka proud iti kasinsin mo. Kastapay laang mati ibagam. Ay, tulungan nakman, Julio. Ani ayad dagita aginatgatang mo. Ay, umay ka. Tairipak taman dagitoy. Ani ayad dagita. Groceries. Idonar ko para kadagiti apektado ti bagyong. Anya. Umay kakit din tatulungan nak. Naamwam laang at timulong ni Kiko akasinsin mo. Ita, kayat mo mati mangidunar. Wen takabaalak mo't nga ro ti tumulong. Adamot kwartata. Ha? Niki ko lang ay ti kabailan na tumulong. Ay na. Kas kalamaki kompetensya iti kasinsin mo. Ay, di kan suman na udita. Tulungan nakit di. Kalpasan na. Itulod ta dagitoy ijay evacuation center. Anda kamot kayam kasinsinyoli. Wena, tamang idunarak mo eh. Ah, At the food packs nga idunar ko. Apay ka di. ha? Awan mo't kati kasinsin. Kasta tinasayaat. Tumulong tayo kadagitag kasapulan. Wena, amok day ta. Sana masapol nga ibagam. Adamot kwartami. Saan akas kadagiti daduma dita nga agin tutulong uray awanan damot. Ngala, panawan ka nga rodan dito kasinsi. Ay, sa dino ti papanam. Lalpasan teraramidan mi. Agawidak mo tan Magidulin ka man iti 2 kilo ti karne. Susan anak kao. Di mo ilako amin. An-anwan niyo matatang? Itad ka o kani kasinsin mo kikaw. Aywan, apay dayjay. Nalipatak matan ti kasinsin ko. Isupot mo, ta itulod ko itayan da inton madamdama. Adan samot ijay sentro, tatang. Anya teraramidan na ijay. Nagboluntaryo manen Amoyo mat dayjay akasinsin ko. Managtulong, tatang. Bala, inton malim nga rudan nga itulod ko ti para kinkwana. Kanakan kikaw, ada ka kaday. Ada uncle, sumra kay lang, nakalukat na ita. Ay, nangyagak iti karnay para kinka kaanakan. Nay, nagkapon ti karnay uncle. Pinarti may ti baboy at tarakan may. In per kilo may. Apay nga rod nga itadyo kanyak tila ko yaw, uncle.
Awan ata, dakkel mo tinaitulong mo kada kamay. Naitulangan ti amok awagas. Tapno masubadan mimot, dagiti naitulong mo kada kamay, ore kaskasanaw. Ay, agyaman ak nga rod Uncle. Awan ang yaman na kaanakan. Ay, agkapi kayo pa Uncle. Apay ngay akas jay. Ti anyamanen? Makalawas ang tinapalabas. Ngamawan mo't makitak arupak iti dyaryo. Anya? Adamat indunar ko No kasta? Nang idunar ka laeng, tapno makitam ti ropam iti dyaryo? Kumaa. Ngamawan maggayam serserbi na. At damat ropam iti Facebook page ti munisipyo tayo. May samot tinakitak. Kita man numano tiladawan ni Kiko an ay post ijay. Nagadong. Ay, unay kan bagat? Apay ngamin akas tati kapanunutam aya. Agposak man langan iti Facebook ko. Anya? Tapno maamuan ti kaadwan, nga adamot na itulong ko. Awan mo't gayam tinamnamak ama ay newspaper mo tirupak. Ay nahadyak amukan ka bagat. Nagadulhakit din amum. Anya ti aramidem, Valerie anak ko. Isagsaganak ti speech ko para iti umadanin a panagturpos ko, nanang. No kasta, sikat ti agsaw iti sango. O nanang, siyak nga rod. Ay na, talaga naglaing ti anak ko. Awanan ti may bagak pay. Ilistak tinagan dagiti timultulong kanyak, nanang. Inayon mo tinagan ni Uncle mo, Kiko, anak. O nanang, iso ti number 1 iti listaak. Di special mention to ni Uncle mo. Dakkel ngamin tinaitultulong ni Uncle kada tayo. Oray ni kasinsin Maya ay dinagturpos iti high school. Special mention manan ni Uncle Kiko. Makapaawan ganas nga agbuya iti live. Apay manen. Makapadismaya ti tumulong no kastoy laeng. Hey, saan ka maawatan bagat? Di mo nang ti speech ni kaanakan Valerie aya. Nagbuya ka iti live? Wan, ngamawan nang ko anagan ko. Dayjay manen aki ko ti special mention. Ah? Wala, tadakkel mat tinaitultulong na. Makapaasar. Ay na. Namin anulaang mat anang tad ka iti kwarta ka ni Valerie. Kat masapul pa'y nga iti sangwanan ti kaadwan. Agsardang ka man. Ah. Tani, nasakit ti ulok nga agpampanunot. Apong, adamat gayam maawat ni Uncle Kiko nga award. Award? Wan, nakitak ti post ti munisipyo. Nan, kita akman apo. O, day tani apong. Ay, wait. At ang agpaisaw. Ay, aktibo nga may niyang kalmaw. Nukas na nga na kalamidad, alis daw at tumulong. Congrats ken ka, kanakan kikaw. Ha? At nakanumot maawat mo nga award. Ha? Dahil ka di, Uncle? Talaga anasaya at kaatao. Saan ang may libak na ita? Gaputa na ita tirumbang nga aramidag, Uncle. Manumutan tita tao at tinulungam ngay. Ang mga no, anda pa saan mi nga am-amaw. Sana na masapol ang maamuan niyo, Uncle. Ay, kita ta mga no na itamot ten tumultulong iti sabali at tao ter aramidam. Malipata mo ti agpamilya. Kinapod nun, Uncle. Agkasar kamin itinobyak intun umay atawin. Lukas ta, adda nobyam. Adda Uncle. Yam amok to kada kayo, nagpasyar di ti lugar tayo. Ni Kiko laeng manen ti maikan iti award. Wala, tamay samot ti kasinsin mo nga alistong agboluntaryo. No adda dagiti masapul a matulungan. Uray anyat araramida. Awan latta. Kaslaawan makitkita dagiti tattao. Amom bakit? May mayat ngamin no naggapu iti pusom ti panagtulong mo.
Maupayak no kastoy laeng. Ha? Ay, saan Di ka maupay. Itultuloy mo lahat ti tumulong. Bagat? Tumulong ka, tanagga po iti pusom ti panagtulong mo. Saan kat atap no maitanok ka? Tumulong ka, adi ka mang namnama iti uray anyaman. Bakit? Aramidam, tikas iti aramidam ti kasinsin mo ani Kiko. Awan ti manggag mo kenkwana, nga makitam at tumultulong kadagiti agkasapulan. Kasjay, ti maiparbang, bakat? No tumulong ka, kan umno ti aramid mo, ti Diyos ti mangsupapakkan ka, iti umno a tiyempo. Papagayam, ditan ti nagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Charlotte Celo. Iti direksyon, Virgie Baclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.